Shalom, horas ma di hita saluhutna, angka damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Hahaanggingku, songon i ma nang na huparibot, jala tu saluhutna ma hita tahe ruas ni HKBP, tanpa terkecuali ma nang na di GKPS Maringanan na boi terjangkau channel YouTube nami on. Salam sehat ma di hita saluhutna angka amang inang, gabe parhorasan ma hupasahat hami, anggiat ma sai tongtong di bagasan pangaramotion ni Tuhanta hita saluhutna angka amang inang, asi rohanta di bagasan partingkian on. Hita muse pajumpa laho mangalatalatai, mangguruhon ende parmingguonta, alani talehon ma jolo tingkinta satongkin angka amang inang, parade nang buku endenta, laho mangalatalatai ende parmingguonta di ari Minggu na naeng ro on, di Minggu tanggal 19 April 2026. Naeng masuk ma hita angka amang inang tu sada minggu na imbaru, Minggu Misericordias Domini. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on, dohot topik minggunta marlas ni roha di bagasan Jahowa. Bergembira di dalam Tuhan, i ma topik ni minggunta angka amang inang. Minta maaf hami parjolo angka amang inang, molo tung di minggu naung salpu ndang mengupload hami ala memang kurang sehat do hami angka amang inang, alani godang be kegiatanta mulai sian minggu-minggu Passion sahat tu ari parningotan ari hamamate, sahat tu Paskah parjolo, Paskah paduahon. Jadi kurang fit do hami angka amang inang, mungkin parloja hu. Alani angka amang inang tongtong mangido hami tu hamuna, tongtong buat hamu hami di bagasan tangiangmuna angka amang inang. Asa sai tongtong boi hita rap mangguru, rap mangalatalatai ende parmingguonta. Tung serasa rohangku, godang na masuk imbokan tu hami angka tangiangmuna, dukunganmuna angka amang inang. Alani mauliate godang ma hupasahat hami, anggiat ma lam ditambai Tuhanta ma di hita saluhutna hahipason, ganjang ni umur, dohot angka silas ni roha angka amang inang, rejeki tu angka ari na naeng ro, asa lam marlas ni roha hita laho pasangaphon goar ni Tuhanta, dohot laho mangula angka ulaon na hombar di ngolunta siganup ari. Rap ma hita angka amang inang mangguruhon buku endenta na parjolo sian nomor 125. Ayat 1 sahat tu 3, rap ma hita sisua ayat 25. Pabuka ma hita angka amang inang, jala rap taguruhon ma. Rap tabuka ma buku endenta angka amang inang na parjolo sian nomor 125 ayat 1 sahat tu 3. Di angka team leader, taparrohahon di mikrofon tahe nang pajomok angka amang inang. Ya, songon story. 363 ayat 10 ditamba ayat 14. Nanti langsung di ayat 10 ditamba ayat 14. Mangihuthon angka amang inang 273, kurang lebih angka amang inang, hurang naek suara i ate. Songon na maol naek. 273 ayat 1 ditamba 2. Mana taparolong angka amang inang? Terus, apalagi di atas beda, taparolong angka tiba-tiba. Na mangihut angka amang inang 233 ayat 3 ditamba 6. 233 ayat 3 ditamba 6. Ayat 3 ditamba 6. Ayat 6. Na mangihut nomor 19, amang inang, di angka song leader, harap betul-betul perhatikan notasinya untuk pemenggalan katanya sendiri. Songon salah-salah amang inang, sering jujur do salah angka song leader dison. Ayat 2 sampai. Mangihut nomor 192. Sama na taparrohahon dang i. Pemenggalan na ibana 192. Ayat 1 dohot 2 ma tabaen. 72. Tolu, pitu, dua.